Welcome to the Leading Site News. Non ke klaim bonbom kothuri la pen dogmoka asomala atowar ke klaim asai ki oi hektik. Citini Phaisir Kebarni Socheng Dhanta Constituency Kaparlo Kothuri pen dogmoka asomala atowar ke klaim asai ki oi theklong si rat atum ningkang samsei po berta long dun si Socheng Dhanta Press Club abitung pen ka homlidam. Athila bangso tawar arona teng pen ke klaim nang ji an ke klaim pon pe pulote bangso tawar konar ji kiding dojima laki montri da mon epinan si do puta hadagarar tum ningjirinti. Arlo garar tum mesen kaceling ja tawar dolo pupen penang aning ceparong pon rentilo. Monta non sai ke klaim pon bom ke arona tanga teng ke klaim pon kalidat ajo ke klaim tanga dim anta ning oi koi si do puta cethan pon renti. Pasinon cari pon bom Karbianglong Termas Council jasame tim Karbianglong ke the kidinga tum doan lapen Karbianglong Termas Council siam Dr. Tuliram Ronghang lapen lokal MSC sang pi kacirong pipi atum kacilang cari dunang ji akinang sot binong pota hadagara tum cethan pon Mangsa samala atau war mesen benang paklem pon jia pan pin khat pin lar pon bek nang ji pusi Socheng Dhanta Press Club abitung atum penta chuning ripon pado Socheng Dhanta pen Jason Terang Daily Report, The Leading Site News. Citini Phaisir Kebarni Deopani Constituency ke parlo Japajan handshake arong arat pen pherangkia me kang nipon. Tang tenon alang litun pen kaningje pon alam thele arji pon sinang. Aprangsi pherangkia bitung han akiru pipar piglo. Ini nilitum akiduk kisung. Ketini lapen nilitum ka chupha teng pen alang tum nak muri pot. Asin nilitum handshake arong. Along pini press meet ke donang kok. Lakin itum akaprek apane kimang dam kali. Kita nilitum la National Highway 39 pen. Dak Dhonsuri la kilometer ke thomang bo. Nilitum dak arong lehe sabdam pelotang te rong pho marong kep la sondo. Lasin nilitum la dak school college kidun. Osomaratum aporateng kilidunde dokok athe la nilitum ali ke heno lahai pen a joine lo lasi nilitum press meet ke hangta ali a joine lasi prabjin pen Karbianglong mare tim Karbianglong akeja ke thekeding tumban tuning rilo nilitum arong lake ningkan isi hini pole nilitum arong ke chukim lapukali ningkan pharut asoselo Kongres a sarkar anang dolo ha ASDC a sarkar hutanang dolo era non BJP sarkar ningkan krep pho nangke pleng po era la an hatani le tumarong pan non puta mesian to warna pipe lasi la so joini ning duk lo le tum aphan pini ani ata nangke lang pangkri to kok lasi nil tum han prabjin pen Deopani 24 nong Deopani constituency MSC Sorbon Telenga lapen ia Mukut Mohanto la sodon halang amethang area lo ke puridun non Sorjorong phar alang litum phanta tuning ridun lo je ne litum phan prabjin pen la soali pini pen abang bong prabjin pen mesen nang klem pipu nang dam pipu posi alang tum phan tuning ri lo athe ne litum sung pigan lo pini ani ne litum ke do ke tha hi bola ke du na lo katikuk dolo osomar lo ke chani behek behek osomar akeng pe ke dam
आथे दा किलोमीटर isi hini beta joine amat mane ke gari chitik the heta akeng bang ke dam akisung dolo apora teng school college along ke phoron de dolo lason akha kiso ke chelang hut embolen ke hang gari ke bang beta dolo la silo pu ana kisung lo la silil alang ni tumphan karbiang long abitung mane tim karbiang long la pen ke cari cm tuliram rong hang phanta tuningri lo prabjin pen la so tobar nang selam pipu pusi la si nilitum herangke bitung numanta ning che the pono nalitum la so birta karbiang long ACM tuliram rong hang along an heta nang pali pipu pusi ning the pono la si prabjin pen nilitum MSc atumhan made nilitum a chairperson Srimuti Ilisteron P alang li phanda tuning rilo alang li tumhan lahai akisung along nang cerap dun pu pulo nang cerap dun pu pusi ning thelo lasi ilitum 108 Pokajan LAC MLA Dr. Numan Morbin Deputy Speaker alang li phanda tuning rilo ilitum kedam tang 22 aning kansi 2022 aning kansi la so ali ili tumphan ke bonai ke selam je aphan construction deng pondo da pini anda tang te de ke ningduk lo la salang li thana prabjin pen pini pena bangbo la so ali nang selam ji aphan selang li phana chuning ri lo la si nilu tum pini la pan abang phu nilu tum ka ching rum nang ko ke nilu tum la hello nitum ali ke heno ke me pik ajoy ni adhe nitum akelo okali nitum national highway pen ta ladak an ke 2 kilometer bolote national highway la pen nitum thoi area hi pu town area se puri do na tenglo eta pini ani la an ali ke te bokang bong kan nitum phana ke lang pang kredo la si langdam bolote lapu akapre amethang MLA arong alom an ke ali ta ke misaide heta lapu nil tumpen la dopani homosti lapuar lo la nil tumke alia ber sipuri lo heta lapu long kapre karong alom ange ke mesi ong heta dang nil tumarong phanke pini ani hak ningkan pharut asoselo la dagrong nil tum ka chukim heta pini ani anta nil phan me senali nangi pipe poke nil tum council ke ja ke theke ding tum hanta la pen PWD IM handa tuning ri lo la mes prabjin pen la so ali ke pachun pangi phansi to pini da japrajan hanse karong nilitum pini phrangke kacho phapon alam thegela puhino nilitum osomar kachi thondun ani wang sitame non malom ke arwe ke jang adap school kichi thona temno te kai ke ta arwe ke jang ponilitum nilike nilitum ke dukde nilitum ke gari motor ta ave hot pen keng pen jen ten hot pen cycle pen pong ke hot mete to war sitame kaching koi pon ponang chirui phit la son sitame dolo nilitum sik sak pik ining duk pik la sinang tum prabjin pen ki the ki ding atum do ans atum sita minili tum la hanse ke rong non prabjin pen la bang so toar nang bonai pivek nang po nitum pulo ke adona phai hanse ke rong ke don pharoi si do thai mane bang so pen karbi pen la pu an no yoni tum ron adona phai bang ke la si nami tum hanang chuni ri parpik lo la penili tum tame ning hontuk pik lo non puanis tame to wana ki pipide bang ke nasi dili lam kening je ke laan verde angsi dak herangke abitung tum bang pot alang litum phan choro pil parlo ase itum herangke tamai nitum kangi nangkok alam theke lapelo je nitum hensegarong atuar 2022 penon 24 anang lealu kitame nilitum atuar nang keselam pipi nitum kidam ke bang kwano ni kakostu kasiksak school sumartung kidam kwano ni kasiksak kidam ke bang kwano ni kasiksak kitame nitum han sorkar penahin thangnapta nitum han nang kilang abe nitum rongsi singwai sinitum rangke mai ini nangkok lo. Jadi non amat
Pinipina bang bongamat yang silaso bangso atuar nang selam pipe pulo tenilitum rong arat kadowe turben sinitum kapek ket asai tanitum deng pontu nangkokto. Nasi nyalo alang litum puriborton pu amen ben kanane bhut nitum han nang chong thuilo. Eta nitum pusi pidun bomlo eta men non putok tan nitum han thang akhirap awe tuar kano nitum ka siksak MLA MP etum nangle MDC Mukut Mohon toge iya mamalu sita melang litum rong amat bangwe MLA mata bangwe MDC Sorbon saya tualang litum anta dak litum han nakerap awe laso jok sini litum non serang ke maita ini nakoklo yongsi nasona khak yongsi nanglang krang pute non kibangji MLA election hoge rong matang gulong le rong mang palu long le nili rong asar hoi pensi nili thuri ang le tum lapuan nili tum han nangalang krang apot non ke bangji election hota bangke nili tum rong isi nili tum cimukup sini tum ge laso camping ke bang MP MLA tum MDC tum ta rong mat nili tum palu long le da sotuar citok damke dak japrayan sareli tu Upanbari kilometer kethom do nitum siksak piglo la so atuar pen la son dolo tuar hino dak in hanek tong puma pot bangoni pongge litum siksak piglo la kidam ke bang pini kostop pigan on amat nang simar nang po prab ni thomang bo bang simalang nang simar nang po nang simar met pute akoni tum rat hoi ba kut thu ko tok jera putha tok dit peni tum pilong lelang sitame phun pengeni tum abom lo tani tuman nang respon pe phun mat nang dengde la pusone Bokajan Habarong Agorapen Anderson Rong Pi report the leading site news.